بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلقي والمرسلين. إذا بعد ما كملنا مع لاباراي كارديو فاسكيلير، اليوم عندنا لاباراي إيرينير. إذا في الموديل تاع الأناتومي اللي هو بريميراني باراميديكال بصفة عامة لي إس بي وجماعة اللاب والراديو، الموديل تاع الأناتومي عندنا فيه العديد من لي زاباراي. إذا قلنا كملنا مع لاباراي كارديو فاسكيلير، وفي هذا الفيديو راح نشوفوا لاباراي إيرينير. مع الوقت ان شاء الله راح نكملوا كافه لي زاباراي تاع الموديل تاع الاناتومي والدروس تاع الشبه الطبي ان شاء الله. المهم هذا العمل مع الاخ المكي طمار اللي هو تيديو تروازيماني ميدسين، والعمل هذا موجه بالدرجه الاولى للطلبه اللي عندهم صعوبات في اللغه الفرنسيه، ولا اللي عندهم صعوبه ايضا في الفهم تاع البوليكوب. اذا فلنبدا على بركه الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على النبي الكريم. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا لاباراي ايرينير. كما انت هذه الصوره توضح لنا بيا لاباراي ايرينير، كما جاملتنا لاباراي ايرينير. كما نشوفوا هنا عندنا لوغان غوش لوغان دروات، وين راح تصير لنا الفلتراسيون دي سون. هنا عندنا ليغتير سي اون كوندوي ميسكيلو ممبرانو دو كي ينقلنا لوغين من لوغان جوسكا لا فيسي. عندنا لا فيسي عباره عن ريزيرفوار دو لوغين. عندنا هنايا عندنا لوغيتر هو اللي ينقلنا لوغين جيسكا ميليو اكستيريور. اون فا كومونسي بروميارمون بار لا ديفينيسيون. لي غان سون دي اورغان ريترو بيريتونيو. ها عندنا ليسباس ريترو بيريتونيو بير اي غروسيارمون سيميتريك، يعني متناظرين. عندنا زوج كليتين. لي غا سون دي فيلتر سور لا سيركيلاسيون سيستيميك. عندنا لا سيركيلاسيون بيلمونير اي لا سيركيلاسيون سيستيميك. بيلمونير هي الدوره الصغرى اللي بين القلب والرئتين، وسيستيميك هي الدم اللي يجيبو لاورت. ايلفون اسوري ليكيليبر اون او اون الكتروليت. ليكيليبر اسيدو بازيك، ديرنا ليكيليبر بين الماء و ليزيلكتروليت اي ليكيليبر اسيدو بازيك. اي ايزورون اوسي ان رول اندوكرين بار لا فابريكاسيون دو ليريتروبويتين. ان رول اوسي دون لاكتيفاسيون فينال دو لا فيتامين دي. الفيتامين دي عنده لاكتيفاسيون كيما نقولوا وين يرجع دي 3 على مستوى الكليتين. Et de la régulation de la pression artérielle par la sécrétion de la rénine. On a deuxièmement la situation. Les reins occupent une position rétro-péritoniale qui m'agounagoubile dans la région lombale, où il y a les vertèbres lombaires supérieures, autrement dit, ils sont situés entre les parois dorsales et les péritoines pariétales postérieures. Péritoine هو عبارة عن غشاء كما نقولوا يجمعنا كاع لي فيس نتاعنا الاحشاء. Les reins sont situés de chaque côté de la colonne vertébrale à la hauteur des vertèbres thoraciques T11 et T12. On a T11 et T12. Chaque côté bien à côté droit T11 et T12. Et des vertèbres lombaires L1 et L2. Alors, je vais faire une autre chose. Je vais faire L1 et L2. Les reins droites sont légèrement plus bas que le rein gauche. Ils reçoivent l'appui de la glande hépatique. La glande hépatique qui est le foie interne. Le rein droit, comme on a vu dans la chose, le rein droit est échoué à part le rein gauche. Car هنايا عندنا الفوا نتاعنا، الوغ معناتو الغان دغوات راه جايه تحت الفوا هابطه شويه على الاخرى. كون تشوفوا هنايا عندك الغان غوش اي لاحقه حتى لتي 11، مي هنايا راه هابطه شويه على تي 11، راه جايه تحت بشويه بواحد دو بيان 3 سنتيمتر. بعد ما شفنا لا ديفينيسيون الى سيتياسيون دي غان، راح نشوفوا الان لا كونفيغوراسيون اكستيرن دي غان. واش قلنا لا كونفيغوراسيون اكسترن دي غان. اون اف لا كونفيغوراسيون اكسترن
surface des reins, la forme, bien le couleur et la consistance. N'abdou la surface, des reins. Lisse chez l'adulte, naïma b'nisba l'albarh qui m'a rien chouffé à d'na, et irrégulière pour les lobulis chez le nouveau-né. عند ذراع صغار وبين حديثي الولادة أشوفها جدي أمبو الريجيليار إي بولي لوميلي جاي محبة شوية لا فورم إي سيل داناغيكو كي شغل كي حبة اللوبي أفيك أمبور لاتيغال كونفكس هاوين لبور لاتيغال كونفكس إي أمبور médial concave, ah oui, le bord médial concave. Le tiers moyen, constitue le il du rein. Ah oui, dit le tiers moyen. Fait le il du rein. Le il où les jumelles fait le l'artère rénale qui m'a nous voir à dire et le veine rénale et l'artère ternaire. Le couleur des reins, rouge brun. Le couleur des reins est rouge brun, ahmar bouni. Et la consistance تاعهم كما نقولوا حنا la solidité تاعهم bien salable تاعهم هي un peu ferme. كما نقولوا ماهيش solide et ماهيش ماهيش fragile لدرجة انها كما نقولوا تقدر كما نقولوا تقدر تمزق بين. Maintenant, on a l'orientation des reins. Chaque rein regarde en dedans. Manatou kul kliya mwajiha nahou ad-dakhl kima rana nchoufo hnaya. Vers l'avant et vers le bas. Vers l'avant, ha wadik l'avant ta'na, ha dhahr ta'na, le colon dorsal kima ibam soura. Et vers le bas, kima rana nchoufo hnaya chouf al-asfal, vers le bas, mwajiha nahou al-asfal. Pour faciliter l'excrétion de l'urine. من أجل تسهيل عملية طرح البول. عندنا مثال هنايا كيما البريق تاع لاتاي. باش كيما نقولوا تسربي لاتاي إلفو كيما نقولوا دير واحد الزاوية باش كترفد البريق لازم تهبطوا شوية تحت باش هي يشيل لاتاي. Son axe fait avec le plan sagittal médian un angle d'environ 18 degrés. لاكس تاعها مع مع لاكس كيما نقولوا مع البلون ساجيتال عندك البلون ساجيتال تاعنا وهاو لاكس تاع الغان تاعنا هذا يكون ندير له تمدوه لاكس تاع الغان تاعنا هاو عندك كيما نقولوا جهاك مسقم هذا البلون ساجيتال تاعنا راه شويه مش مسقم معليش مي عندنا هذه لونغل 18 درجه كيما نقولوا اونفيرو بتقريب هذه 18 درجه et le, sur le plan horizontal son axe fait avec le plan sagittal un angle postérieur de 40 à 60 degrés عندنا كي نروحوا كي نخزروها في الهوريزونتال كما البلان هوريزونتال كما عندنا بهذه الصوره واش عندنا هذايا لاكساريتال تاعنا لاكساريتال من الامام الى الخلف او من الخلف الى الامام عندك هذه لونغل جايه كما نقولوا من 40 حتى 60 درجه بشكل اوضح واش قلنا سون اكس في افيك لو بلون ساجيتال ميديان ان اونغل دونفيرون 18 ديغري هاي عندك لونغل اللي فيها 18 ديغري اي سور لو بلون اوريزونتال سون اكس في افيك
le plan sagittal un angle postérieur de 40 à 60 degrés. Ha, il y a des angles qui font 40 à 60 degrés. Il y a des l'avant, il y a des le colon dorsal, il y a des l'irant. C'est l'angle qui font 40 à 60 degrés. كما شفنا قبل السيتياسيون تاع لي غا قلنا جايين ما بين تي 11 اي تي 12 كما نقولوا من تي 11 تي 12 حتى ال ال اي ال 2 هذه السيتياسيون فيها تساعدنا تساعدنا في لا بالباسيون بي مانيال دي غا كما نقولوا كومون اكزاميني ان مالاد شوفوا بي مانيال معناته مانيال يدوي بي معناته كما نقولوا نستعملوا زوج يدين باش كما قلت اكزاميني ان مالاد عنده لي غا نتاعو احتماليه انه لي غا نتاعو يضروا فيه Cette image توضح لنا bien comment les radios تاعنا يبانوا في في لي راديو في مختلف لي راديو في لاي اس بي في لي كو في سكانير اي في لي بونكسيون On va voir maintenant la loge rénale La loge rénale limitée par le fascia rénal et la lame sirino-rénale contient le rein entouré d'un tissu cellulo grisseux lèche La graisse périrénale. Là, on a dit la graisse périrénale. Là, on a dit le fascia pariétal ou bien le fascia rénal. Là, on a dit la loge rénale. C'est le message. La graisse péri et pararénale. Graisse périrénale. C'est le fascia de la loge rénale. D'accord, la loge rénale. Et la graisse pararénale. Légère. كما نقولوا خارج لا لوج رينال تاعنا جو ان رول دو كوسا امورتيسور اون كا دو تروماتيزم ديريكت يلعبوا دور نتاع كما نقولوا مارتيسور او مارتيسور كما نقولوا حنا ممتص الصدمات اون كا دو تروماتيزم ديريكت او بيان انسي كو لو رول دو ريغولاتور تيرميك كما نقولوا حنا يريقنا درجه الحراره نتاع لي غان تاعنا On va voir maintenant les rapports. Les rapports sont une chose très importante pour l'anatomie de chaque organe. Les rapports du corps, les rapports de l'estomac, les rapports. On a les rapports des reins. Les reins présentent deux faces, face antérieure et face postérieure, deux bords latéral et médial, deux extrémités. Supérieur et inférieur. Dans le prolongement des colonnes entre les pyramides en direction du centre des reins, on retrouve des dépôts de graisse, graisse périsinusale et de vaisseaux nourriciers. Le sommet de chaque pyramide, graisse périsinusal et des vaisseaux nourriciers comme on dit l'ouïe تاع التغذيه les artères et les veines qui خرجوا le sang من l'aura le sommet de chaque pyramide donne naissance au papille le sommet de chaque pyramide يعطينا les papilles une papille deuxième papille troisième papille etc qui servent à diverses l'urine dans le pilon via les calices. Il y a un comme on dit, il nous les papilles, il y a le خروج تاع l'urine من les pyramides وصلوا حتى le pelvis. On va de l'artère jusqu'à la vessie. Le pilon ou bien le pelvis ou la bassine, un de trois noms. Entonnoir collecteur. عبارة عن قمع جامع entonnoir يعني قمع جامع qui se prolongera par l'urtère يمتد بواسطة l'urtère qui sera le conduit de l'urine l'urtère هو le conduit de l'urine jusqu'à la vessie وين يجمع l'urine تاعنا les voies excrétrices chaque papille déverse l'urine dans un calice mineur. Alors, avec le calice mineur, chaque papille diverse l'urine dans un calice mineur qui traverse d'un tige
caliciels se rassemblent dans une cavité un peu plus grande qu'on appelle calice majeur. On m'a dit que les calices majeurs. On a calice majeur supérieur, calice majeur moyen, calice majeur inférieur. L'union de ces derniers donne naissance au pilon. تجمع تاع هذو لي كاليس ماجور يعطونا البيلون تاعنا بيان لو باسيني الوغ ليغتر اي جيسكا لا فيسي. Dans ce schéma, on va voir tous les composants intérieurs des reins. Premièrement, on a le cortex rénal, le cortex rénal, le pyramide, le calice mineur, calice majeur, supérieur, moyen, inférieur, la graisse ou bien les faisceaux nourricières, le bassini ou bien l'urtère, etc. La vascularisation artérielle des reins. L'artère rénale, issue du bord latéral de l'aorte, à hauteur de L1, en dessous de l'artère mésentérique supérieure, à une trajectoire horizontale 5 mm de diamètre. Je mets le bord latéral de l'aorte, le bord latéral de l'orin gauche, de l'aorte pour l'artère rénale droite, l'artère rénale de gauche, l'épaisseur ou bien le diamètre 5 mm, l'orin à une vascularisation terminale. En fait, il n'y a pas d'anastomose entre les artères. Nous avons un contact avec les artères. Direct l'aorte, l'artère rénale et le rein. Avec un débit important, 20% du débit cardiaque. Filtre. Nous avons la filtration de du son par les reins, comme on dit, le débit est 20%. Le jisme est en 5 dourats, le dem est en 5 dourats, il s'affaire par les reins. L'artère rénale droite, 5 à 5 cm, est plus longue que l'artère rénale gauche, 3 à 4 cm. Droite, j'ai plus longue que le gauche. L'artère rénale est en général plus crâniale et dorsale que le veine. L'artère rénale est générale plus crâniale et dorsale. J'ai fougu la veine terne et dorsale. J'ai fougu un peu, j'ai en dorsale mon temple la veine. On a l'artère mésentérique supérieure, l'artère rénale gauche plus courte que l'artère rénale droite, l'artère mésentérique inférieure, l'artère gonadique, etc., etc. L'artère rénale se divise au voisinage de l'île en deux branches antérieures et postérieures qui vont donner naissance aux artères segmentaires surrénaliennes inférieures, capsulaires et urtériques. Surrénalienne, هو اللي رحنا لداخل في الفلور نتاعنا, كابسولير اللي يروح للكابسول, اي اورتوريك هو اللي يروح للباسيني وبين الاورتير. La branche antérieure pro-pélique croise la face antérieure du pelvis, du pelvis rénal pour donner les artères des segments supérieurs, antéro-supérieurs, antéro-inférieurs et inférieurs. La branche postérieure, rétro-pélique, j'ai eu le bassini, contourne le bord supérieur du pelvis rénal pour longer le bord postérieur de l'île du rein dans les artères du segment postérieur. Il y a les artères du segment postérieur, il y a les segments antérieurs, il y a le branche postérieur, il y a le segment
les artères du segment postérieur. Ce schéma bien les différents segments de l'artère rénale. On a l'artère rénale, l'artère surrénalienne inférieure, surrénalienne, on a toujours la glande surrénale. La glande surrénale. En tout, l'artère surrénalienne inférieure, l'artère capsulaire, l'artère urétrique, on a l'artère lobaire polaire inférieure, l'artère lobaire ventrale inférieure, l'artère lobaire ventrale supérieure, et l'artère lobaire polaire supérieure. L'artère capsulaire et la capsule. هذا فيما يخص الترونك فونترال دو لارتير رينال. بالنسبه للترونك دورسال اون ا لارتير اريتريك لارتير كابسولير لارتير سور رينال انفيريور اي لارتير سيغمونتير. لارتير سيغمونتير فا دوني نيسونس ا اون ارتير انترلوبير. هذا هو لارتير انترلوبير qui va cheminer dans la colonne du rein entre les pyramides. Qui va cheminer dans les colonnes du rein entre les pyramides. Une fois à la base de la pyramide, elle va obliquer à 90 degrés pour devenir l'artère archée. Qui est la base de la pyramide. Il y a 90 degrés pour devenir l'artère archée. L'artère archée va donner naissance à deux artères, l'artère droite et l'artère interlobulaire. L'artère droite va s'enfoncer dans la pyramide des reins en direction de la papille. Alors, avec l'artère droite, la papille. Et l'artère interlobulaire va se diriger vers le glomérule du néphron. أو عندك كلوميريل دونيفرون هذه هي لامبول صغيره هذه هي لاختير انترلوبولار كما نشوفوا في الشيما تاعنا هذه لاختير انترلوبولار نوميرو 4 لوبيل رينال سوب ديفيزيون دي كورتكس ليميتي بار دي ارتير انترلوبولار بين كل ارتير انترلوبولار اي ارتير انترلوبولار نلقاو ان لوبيل رينال. بعد ما كملنا الفاسكولاريزاسيون ارتيريال اون فافوار لا فاسكولاريزاسيون فينوس دي رين. لا فاسكولاريزاسيون فينوس لي فين انترلوبولير اي لي فين دوات فون سو ديفيرس دون لي فين اركي كي فون روجويندر لي فين انترلوبير اي بار لا سويت لي فين سيغمونتير فير لي برونش دو لا فين رينال. يعني الانفيرس تاع الفاسكولاريزاسيون ارتيريال. فاسكولاريزاسيون ارتيريال شفنا لارتير رينال يروح لنا لارتير سيغمونتير ومن بعد لارتير انترلوبير ومن بعد يقولنا يدور بدرجه تاع بزاويه 90 درجه ويعطينا لارتير اركي ومن بعد يعطينا لارتير اركي ديفيزي اون دوز ارتير ارتير انترلوبيلير اي ارتير دروات. هنا بالنسبه للي فان عندنا العكس عندنا الفان انترلوبيلير اي لي فان دروات فون سو ديفيرس دون لي فان اركي يتحدوا يعطونا الفان اركي كي فون روجويندر لي فان انترلوبير هذا يروح لنا ديريكت لي فان انترلوبير اي بار لا سويت لي فان سيغمونتير فير لي برونش دو فان رينال. La veine rénale a comme particularité clinique d'avoir un diamètre large de 1,5 à 2 cm. Le قطر نتاعو من 1.5 حتى 2 cm le vein rénal. La veine rénale droite est plus courte et oblique 2,5 cm que la veine rénale gauche qui est plus longue 7,5 cm.
le droite fait 2,5 cm طول تاعو et le gauche fait 7,5 cm. Et qui a une trajet horizontale. Cette dernière reçoit la veine génitale gauche. La veine génitale gauche est la veine rénale. Réseau veineux du surface. Cercle exorénal qui est des anastomoses veineuses. Les anastomoses veineuses. Bien les artères rénales et les artères gonadiques. Désolé, bien les veines rénales et les veines gonadiques. Le cercle veineux exorénal, il y a le vein diaphragmatique, le vein rénal, le vein surrénalien et le vein gonadique, et le vein, les veines azygos, les veines hémiazygos inférieures. C'est ça le cercle veineux exorénal. Il y a le vein surrénalien qui m'a dit, le vein diaphragmatique, le vein hémozygos, le vein hémozygos inférieur et le vein gonadique, avec le vein gonadique, le vein rénal, etc. Qui m'a dit, il y a une chabaka ou bien l'oreille interne. بعد ما كملنا الاناتومي دي غان اون فا فوار ميتنو الاناتومي دي زيغتير لي زيغتير عندنا زوج جمع لي زيغتير لي زيغتير كانال ميسك اي ايتان كانال ميسكيلو مومبرانو سيلندريك ايتوندي دو باسيني ا لا فيسي عباره عن قناه عضليه غشائيه يمتد اسطوانيه تمتد من الباسيني حتى لا فيسي حتى المثانه mesure 20 à 30 cm de long. Le tol تاعو يتراوح ما بين 20 حتى 30 cm على حساب طول الشخص وعلى حساب الجنس وعلى حساب au niveau lombaire appui sur le psoas le muscle psoas كما نقولوا حنا au niveau lombaire راح يستند على le muscle psoas croise l'artère iliaque au niveau iliaque le qui يلحق l'artère iliaque qui يعطينا ان كروازمون مع لاختير هذاك يعني يتقاطع معاه في النيفو تاع الباسان تاعنا شيلوم كروز لا فيزيكيل سيمينال الفيزيكيل سيمينال هذه عباره عن فيزيكيل جايه في لاباراي جينيتال تاع التالون كروز لا فيزيكيل سيمينال افون دو بينيتر دو لا فيسي الفيزيكيل سيمينال كون نروح نشوفوا الاناتومي تاع لا فيسي جايه في البور بوستيريور تاع لا فيسي تاعنا بيان سور شي لوم شي لا فام كروز لي زورغان جينيتو لوفير لي زوفير اي لوتيريس عند لا فام كروز كيما قلنا كروز يتقاطع مع الاعضاء التناسليه لوفير اللي هما المبايض اي الرحم لوتيريس كوندويز لورين دي غا ا لا فيسي كما قلنا النتيجه نتاع الفلتراسيون دو سون تعطينا لورين اللي جمعنا في الباسيني ومن بعد بار لي زيغتير راح يوصلنا حتى لافيسي ومن بعد لافيسي بار لوغيتر ديال اكسكريسي او ميليو اكستيريور كما هو موضح في هذا الشيما واش قلنا ميزور 20 ا 30 سنتيمتر دو لونغ من الباسيني جيسكا لافيسي هذاك لافيسي تاعنا تجي هنايا هذا الطول تاعو من لوغان تاعنا حتى لافيسي يتراوح ما بين 20 حتى 30 سنتيمتر كروز لارتير الياك وراه لارتير الياك هذا هو لارتير الياك كما نشوفوا في الصوره ليرتير تاعنا راهو كروز لارتير الياك Et pour le chez l'on croise la vésicule séminale avant de pénétrer dans la vessie, ben tu vois le vésicule séminale. Chez la femme croise les organes génitaux. Chez la femme croise les organes génitaux. Les organes génitaux, tu as la femme à mesurer dans le, dans cette région. Je finalement conduis l'urine direct à la vessie.
في هذه الشيفان في هذه ديزولي في هذه الشيما نشوفوا مليح لا في سي وليرتير وليراتر وليرتير هنا واللي فيزيكيل سيمينال عندك دو فيزيكيل سيمينال ما عندك ليرتير تاعنا شوف راهي كخواز لو فيزيكيل سيمينال افون دو بينيتر عندك بينيتر هنايا بينيتر دو لا فيسي هنايا كخواز الفيزيكيل سيمينال عندك الفيزيكيل سيمينال بعد ما كملنا مع ليرتير درك راح نشوفوا لا فيسي وشين هي لا فيسي La vessie est un réservoir destiné à contenir les urines dans l'intervalle d'émixion. Je veux dire que l'intervalle d'émixion, qui m'engloue ma bien fatarat le tabouul, ma bien qui m'engloue ma gelée tabouul. La vessie est l'abna d'art un réservoir les urines. La situation, on est mort dans la vessie, située dans la région hypogastrique. هذه هي لا ريجيون ايبو غاستريك كيما نقولوا لو ريجيون ايبو غاستريك كيما نقولوا عندنا الريجيون ايبو غاستريك امبيليكال ايبي غاستريك اكسيتيرا اكسيتيرا هذه هي اللي هذه الريجيون اللي رانا نحكوا عليها حاليا هي الريجيون ايبو غاستريك وين تتموضعنا لا فيسي تاعنا لا فورم فيد ا لا فورم غروسيير d'un triangle avec trois faces et trois bords. كما نشوفوا هنا لتحت عبارة عن triangle مثلث عنده trois faces et trois bords. Elle a une capacité de 300 à 400 millilitres. هذه في الحالات العادية نتاع الكاباسيتي نتاع. مي في الحالة يكون مثلا إنسان مزير ولا كذا قادر توصل حتى ل 700 ملليلتر الإنسان البالغ. Constitué d'un muscle appelé détrusor, recouvert d'une muqueuse, l'érotilium. L'érotilium, c'est une flavicie ou une flurteur. عبارة عن, كما نقولوا, تقرأ في الهيستولوجي. عبارة عن muqueuse. Son innervation se fait par le système parasympathique et sympathique. L'innervation تاعها assurée par le système parasympathique et sympathique les deux systèmes هذو قايناهم في الكارديو la physiologie de la vessie se remplit progressivement jusqu'à sensation du besoin معناته la vessie راهي كيما نقولوا تتعمر تدريجيا حتى الاحساس sensation معناته الشعور بين الاحساس بالحاجه الى التبول pour se vider le muscle vésical اللي قلنا عليها قبل لو مشكل ديتروسور كونتراكت اي لي سفنكتر ليس اي استري سوفر في لابوش تاع في لابوش تاع لافيسين تاعنا بيان في السومين تاعها القمه تاعها كاين كاين دي سفنكتر سفنكتر هما واحد الحاجه كما نقولوا تفتح وتسكر كما كاين في ليستوما كما كاين في لانيوس كما كاين في لافيسي يتفتحوا ويسكروا عند لا سونزاسيون دو بوزوان لي سيستيم نيرفو راح يتفتحوا لي سفانكتر اون فا دو ميكسيو لي سفانكتر غوفيرم بعد ما نكملوا الميكسيو لي سفانكتر يعاودوا يسكروا كونت اون ايتا كونتينونس باستمرار كما نقولوا دائما مستمره تتعمر من بعد عند لا سونزاسيون دو بوزوان راح لي سيستيم نيرفو يسمح بالانفتاح تاع كما نقولوا الانفتاح تاع الاسفنكتر ومن بعد ابري الميكسيون راح يرجعوا يسكروا اكسيتيرا اكسيتيرا اون كونتينونس سون زاري ابري لا فيسي اون فا فوار لي ريتر سي لو سي لو كوندوي كي سير اي ايفاكوي لي زيرين فير ليكستيريور دو لورغانيزم هو عباره عن كوندوي كما نقولوا مسار نتاع البول من لا فيسي حتى الميليو اكستيريور entouré à son origine par un sphincter externe strié volontaire. بالنسبة لا فيسي هنا سفنكتر ليس بالنسبة لي ريتر سفنكتر ستري يعني ما كاين لي موسكل ليش لي موسكل ستري في لي ريتر عندنا سفنكتر ستري
فولونتير إرادي معناته ماهوش تلقائي إرادي. لاناتومي ديفيرون شي لوم إي لا فام، لوغيتر يختلف من الرجل إلى المرأة. شي لا فام بغيف كوندوي دو 3 سنتيمتر إي شومين سور لا فاس أونتيريور دو فاجين، بالنسبة للمرأة الطول تاعو 3 سنتيمتر. Sur la face antérieure du vagin, il dit antérieure par rapport au vagin. Deuxièmement, l'urètre chez l'homme. Il sert à excréter l'urine et le sperme. Il y a deux fonctions, bifonctionnelles. Excréter l'urine et le sperme. Il y a une étape. Plus longue. Il mesure environ 14 cm. On a la femme 3 cm. On a l'homme 14 cm. L'urètre postérieur, composé de l'urètre prostatique, entouré dans la glande prostatique. Donc, quand tu vois l'urètre postérieurement, ou je n'ai pas pénétré dans la glande prostatique. وهذا البارتي منه يسموه لوغيتر بروستاتيك. لوغيتر مومبرانو كي ترافيرس لا بونيفروز دو بيريني اي لوغيتر انتيريور سبونجيو كي سوفر ا سون اكستريميتي بار لوميا ارتيرال بارتي لا بلو لونغ اي هذا اي بينيتري دو لو بينيس.